días, bienvenido de nuevo a su programa Triálogo. Hoy vamos a aprovechar el espacio para transmitir una entrevista a la cual asistí esta semana y donde se trataron algunos puntos importantes de la agenda de reformas económicas que tiene República Dominicana pendiente, entre las cuales se destaca el problema de cómo hacer frente al crecimiento de la deuda del Banco Central y una propuesta que hemos hecho a través del tiempo de la importancia de trasladar totalmente esa deuda al Ministerio de Hacienda para que el manejo esté unificado en una sola entidad y República Dominicana no tenga que tener dos emisores de deuda pública emitiendo simultáneamente, aparte de que eso ayudaría considerablemente a contener el crecimiento extraordinario que ha exhibido esta deuda que se originó, como todo el mundo sabe, con la crisis bancaria del año 2003. También analizamos dentro de las propuestas el tema de la reforma del sistema de pensiones, que es una reforma tan importante como la misma reforma tributaria y la reforma del mercado laboral. Abordamos el tema de los bajos salarios en la República Dominicana y la necesidad de que podamos tener políticas que creen oportunidades para una mejor distribución del ingreso a través de movimientos un poco más acelerados de los aumentos de la estructura de salario. Vamos a pasar de lleno a ver la entrevista y al final regresaré con un comentario. Continúan con nosotros, estamos en la entrevista central del Despertador. Vamos a hablar del presupuesto para el 2024, de la deuda en República Dominicana, de la brisita navideña que acaba de anunciar el gobierno, de la economía nacional, del Baninter, con nuestro entrevistado del día de hoy, el economista Andy Daguarre, está con nosotros. Agradecidos de que haya aceptado la invitación. Bienvenido. Bueno, a la orden, gracias por la invitación. A usted por venir. Un placer aquí. Sí, aparte de lo que plantea Rosa, a mí me gustaría empezar por los 10 retos que Andy Daguarre escribió hace unos días, hace varias semanas, creo que fue el 30 de octubre que lo publicó en El Caribe, los 10 retos de República Dominicana, y me llamó la atención, muchísimo la atención, una propuesta para mejorar la educación en República Dominicana, de pensionar o retirar a un 75% de los profesores existentes, tengan la edad o no de retiro, para ser sustituidos por profesores con más capacidad. Nos gustaría que abundara sobre cuál es la propuesta y qué lo lleva a esas conclusiones. Para ser más preciso, el 75% se refería al valor de la pensión que se le iba a otorgar en función de su último salario. O sea, no que se iba o se estaba proponiendo el retiro del 75% de los maestros, porque realmente no hay capacidad, no podemos gestionar fuera la contratación de 80, 90 mil profesores de golpe. Eso no es realista. Siempre lo que hemos pensado... fue una confusión con la cifra. Sí, cuando nosotros hicimos esa propuesta, que no es nueva, esa propuesta nosotros la hicimos en el año 2000 en un estudio que Jaime Aristi Escudero y yo le preparamos al Banco Interamericano de Desarrollo, luego de una evaluación exhaustiva del cuerpo magisterial en el sector público dominicano, y nos dimos cuenta que con esos recursos todo lo que tú metieras en educación, en términos de presupuesto, se iba a perder, porque no tenían la capacidad de enseñar. Mucho menos en el área donde generalmente tiene su origen el cambio tecnológico, que es en el área de la ciencia, la física, la química, la ingeniería y las matemáticas. Tradicionalmente en República Dominicana uno lo que ha visto es que el maestro dominicano le tiene terror a incursionar
en estas áreas que requieren un conocimiento preciso, profundo y que es mucho más riguroso que por lo menos enseñar historia o lengua española, que si tú lees mucho lo puedes lograr a dominar. Pero el área de matemática, física y química requiere una profundidad que no es común en el país. Fíjate que si no es común que los niños nuestros, desde pequeños, cuando van a la escuela, los maestros sin darse cuenta le inculcan en la cabeza que la matemática es el cuco y que eso es terror. Entonces, desde ahí tú notas que la educación dominicana se va sesgando hacia el área de las artes liberales y muy poca gente entra en las escuelas de ingeniería. No es por casualidad que hoy día con el nearshoring que Estados Unidos está empujando, de que empresas que están saliendo de China o que quieren salir de China, que se muevan a zonas más cercanas a la geografía norteamericana, tú encuentras que donde se están moviendo es a México y a Costa Rica. Y República Dominicana se ha quedado muy rezagada porque las empresas lo que dicen, bueno, yo quiero producir algo que necesitamos para la manufactura de los chips, que por ejemplo Estados Unidos quiere ir moviendo desde Taiwán hacia el Caribe, hacia México, hacia Costa Rica. Bueno, aquí no encontramos esos recursos humanos. Entonces, lo que planteamos en el 2000, yo recuerdo que se lo planteamos, realmente antes de escribir el artículo se lo planteamos, yo recuerdo al presidente Leonel Fernández en el 96, que era fundamental comenzar una estrategia de captar profesores en el exterior, en estas áreas. Al presidente Fernández en esa ocasión le gustó la idea, hablamos con doña Ligia Amada de Melo, de Cardona, que era la ministra, nos dijo también que ella estaba de acuerdo, pero que eso era cuesta arriba porque implicaba enfrentar un sindicato muy fuerte, que era la ADP, pero nosotros le decíamos, no, pero no hay que pelear, esto es lo que hay que conversarlo, porque nosotros le vamos a seguir pagando a esos maestros, pero para que se queden en su casa. Pero bueno, de todas maneras se quedó, como dice, todavía sigue siendo un tema pendiente, tomando en cuenta que ya estamos en 2020. Exacto, sigue pendiente, no se ha hecho nada. Yo lo que entiendo que ese secuestro que hoy tenemos en el país de maestros no calificados, que tienen secuestrados a los niños en el aula, que los niños se gradúan y no saben prácticamente nada. Alguien tiene que ver, alguien valiente que surja en el país en un momento dado. Sí. Que le ponga punto final, porque si no, todo esto que se ha metido del 4% terminará siendo en uno de los despilfarros más lamentables de recursos en República Dominicana. Y nos vamos a quedar atrás, o sea, la única alternativa sería, si vamos a seguir con esto, vamos a tener que seguir construyendo muchas habitaciones hoteleras, para que los niños y niñas provenientes de hogares humildes, de bajos ingresos, que no tienen la oportunidad de una educación de calidad, vayan a trabajar a los hoteles, pero no a industria de alta tecnología. Y realmente es lamentable que la clase política dominicana haya sido tan cobarde frente a este drama que tenemos. Ha faltado rigor y voluntad política para negociar, no pelear, negociar con la ADP una sustitución gradual, sin que se perjudiquen los maestros, porque ellos no tienen la culpa. Yo lo que planteo es, no, quédate en tu casa, yo te voy a mandar tu cheque. Jubilarlo, aunque no tengan la edad. No, es que no me importa, tú te quedas en tu casa, yo lo que no quiero es que tú sigas haciendo daño involuntario que lo estás haciendo. Entonces yo te voy a mandar tu cheque y tú te quedas ahí. Andy, recientemente el gobierno sometió una adenda al Congreso Nacional donde establece que los 775 millones de dólares que le van a entrar por la modificación o la extensión por adelantado del contrato con Aerodón, pues se incluya en el programa de gastos del presupuesto de 2024. Lo que quiero preguntarle es en dos vertientes. Una de ellas, ¿usted cree que fue correcto que el gobierno dominicano pues negociara la extensión de un contrato que se va a vencer dentro de 7 años y al mismo tiempo
que reciba por adelantado unos recursos de un canon que posiblemente le correspondería recibirlo al gobernante que tendríamos en el año 2030, que es cuando se vence el primer contrato. Lo que pasa, Esteban, yo no conozco la modificación que se hizo el contrato y no me atrevo a opinar de algo que yo no domino. Yo creo que esa es una pregunta que... No, pero por eso no le pregunto sobre las interioridades del contrato, sino sobre lo que ya está informado oficialmente. O sea, el gobierno está cobrando, el gobierno está anunciando que extendió el contrato y está anunciando que va a recibir un canon de 775 millones. Lo que pasa es que en el país... Pero el contrato se vencía en 2030. Pero en el país es común. Yo he visto muchos gobiernos que piden adelanto de impuestos y eso termina afectando a la administración que viene atrás. Es una práctica, a mí no me gusta. Honestamente no me gusta porque el concepto de adelanto de impuestos es algo que atenta contra una buena planificación fiscal. Claro, cuando tú tienes países como los nuestros, que viven permanentemente con una estrechez fiscal, con tensiones fiscales, donde las recaudaciones no son lo suficientemente altas como para tú poder garantizar el cumplimiento de todas las demandas de la población, es común ver esto. O sea, nosotros desde los tiempos yo recuerdo hasta de Balaguer, que solicitaba a las telefónicas adelantos de impuestos, después se sucedió en otras administraciones. Aquí hemos visto en esta misma administración a los bancos que se le pide impuestos a empresas del área de la importación de combustible. En el pasado también se le pidió impuestos a la Barrick Gold, se le pedía adelanto de impuestos. O sea, es una práctica. A mí no me gusta. Honestamente, yo prefiero que eso no se haga. Y con relación a los préstamos actuales, la deuda pública, ¿qué opina usted de los montos que debemos? Y para que la gente lo vea de manera individual, porque cuando uno ve un número tan grande como el que tenemos acumulado en deuda, ¿cuánto debe cada dominicano con lo que tenemos acumulado en el día de hoy? Yo no he calculado cuánto en este momento, cuánto debe cada dominicano. Yo pienso que parte del problema nuestro, creo que el presidente se refirió ayer en sus declaraciones semanales, de que tenemos una insuficiencia de ingresos para hacer frente a todas las demandas y que en consecuencia se va a requerir una reestructuración, una reorganización, una reforma, una recomposición de las estructuras tributarias del país, de manera que se facilite la recaudación y el gobierno pueda reducir las necesidades brutas de financiamiento todos los años. No hay duda de que con una recaudación anual que anda cerca del 14% del PIB de ingresos tributarios, cuando tú miras el mundo, miras el continente, tú dices, bueno, luce relativamente baja. Claro, estamos asumiendo que el PIB está bien medido. Si el PIB está bien medido, es baja. Claro, la gente tú se lo dices y es desagradable, la gente no le gusta que le hablen de eso, pero al mismo tiempo la gente quiere que el gobierno gaste. Ahora, ¿dónde yo encuentro que va a estar el principal problema que va a enfrentar el gobierno en esta área? Bueno, el gobierno se endeudó agresivamente en los últimos años y tiene un balance de recursos depositados en el Banco de Reserva y en el Banco Central de fruto de ese endeudamiento, recursos que no ha utilizado. Entonces, si tú tienes 250,000 millones, para poner un número, 300,000 millones de pesos depositados en el Banco de Reserva o en el Banco Central, una suma que sube y baja dependiendo del momento en que se coloca la deuda y se reciben los desembolsos, tú dices, bueno, ¿y cómo tú le vas a justificar a la población que tú necesitas más dinero cuando tú tienes ese dinero ahí? Yo pienso que el gobierno tiene que tratar de hacer un esfuerzo cuando quiera hacer su reforma tributaria y llegar con esa cuenta a los niveles normales. Los niveles normales de depósito del gobierno en Banco Central y Banco de Reserva nunca se alejaron mucho de los 100,000 millones de pesos. Si tú tienes 300,000, tú tienes un excedente de 200,000. Entonces, trata de ver cómo tú utilizas eso. Ahora mismo que están hablando de necesidades por los acontecimientos de la catástrofe esta medio atmosférica que nos afectó,
a mí me parece que es una buena oportunidad para comenzar a utilizar parte de esos recursos con una inversión pública más dinámica y entonces que lleguemos al proceso, digamos, después de pasadas las elecciones, con una justificación para hacer una buena reforma fiscal. Que tiene que ser una reforma sencilla, que la gente la pueda entender, que todo el mundo reciba un pellizquito. O sea, no puede ser una reforma que afecte solo a un grupito. Tiene que afectar a todo el mundo, que todo el mundo se sienta que en esta ocasión las cosas se van a hacer bien y al mismo tiempo el gobierno va a tener que dar demostraciones de que utiliza bien los recursos. Sí, entre su propuesta de la que hablábamos al inicio, usted habla de una reforma laboral que allane el camino para el pago de salarios decentes en República Dominicana. Entonces, la reforma laboral, ¿por qué? La reforma laboral para mí es tan o más importante que la reforma tributaria y concomitantemente con otra reforma que yo entiendo que hay que profundizar, que es la de pensiones. Mira, todo el que ha leído el tema de la desigualdad, nosotros los dominicanos nos quejamos mucho, somos un país muy desigual, la distribución del ingreso es muy desigual. Y tú revisas la literatura, desde la visión que tenía Adam Smith, David Ricardo, el principal de todos en materia de desigualdad, Carlos Marx, cuando escribió El Capital. Y a través del tiempo tú vas pasando y llega, por ejemplo, al concepto, la nueva versión, lo que mucha gente dice, el nuevo Marx, que es el economista francés Thomas Piketty. Y él concluye, él dice, mira, una de las cosas que nosotros hemos observado es que el retorno o la ganancia que recibe el capital todos los años está creciendo más rápido que el crecimiento de la economía. Y por eso entonces el capitalista termina con un nivel de participación en la actividad económica, en el PIB, en los ingresos totales mayor y el trabajador cada vez menor. Y es interesante que tú no ves, habiendo yo detectado que el origen del problema es, entre comillas, el capital, que ellos no discuten, bueno, pero vamos a dar un paso más profundo. Vamos a redistribuir la propiedad del capital. ¿Qué quiere decir esto? Si yo sé que lo que está generando más retorno es el capital, ¿por qué yo no creo un mecanismo que le permita a los trabajadores dominicanos tener una parte de ese capital? ¿Y cómo eso se obtiene? Bueno, en la medida en que yo con mi ahorro, yo pueda comprar acciones en empresas de alta rentabilidad. No en cualquier empresa, no. En empresas de alta rentabilidad. Incluyendo comprar acciones en las administradoras de fondos de pensiones. Porque si las administradoras de fondos de pensiones tienen una buena rentabilidad, ¿por qué el trabajador, que es el que está causando esa rentabilidad, no puede ser dueño, por lo menos de un pedazo, de una parte? ¿Cuál es la ventaja que eso tiene? Que ya el trabajador no solo va a depender de un salario, va a depender de una renta del capital. Y al tener acceso a una renta del capital, comenzamos a atacar la raíz del problema de la desigualdad. Ahora, en el marco de la reforma laboral también se puede ayudar. Nosotros tenemos en República Dominicana un régimen de prestaciones sociales y laborales, la cesantía, que se transforma en una barrera, no solo contra la contratación, sino una barrera contra la transparentización de salarios más elevados. Nosotros tenemos de las estructuras de salarios más bajas de la región. El salario mínimo en Costa Rica hoy día anda en $600. Tú dirás, bueno, los costarricenses son más preparados. Sí, en promedio sí, es verdad. Si lo medimos, por ejemplo, por los resultados de las pruebas PISA, esa mano de obra en Costa Rica tiene un poco más, no mucho más, un poco más de calificación que la dominicana. Pero no para tener un salario mínimo el doble del de nosotros. Entonces, ¿qué está pasando? Nosotros hemos visto a través del tiempo que la institución de la sindicalización en República Dominicana de los recursos humanos, que es uno de los nuevos temas
que se está retomando, reviviendo en el debate económico, es un tema a analizar y decir, mira, esto se ha ido deteriorando, ¿qué puede hacer el Estado para que el trabajador en los procesos de negociaciones de reivindicaciones salariales con los privados tenga más fuerza y pueda reclamar una distribución más justa de lo que es el ingreso que genera la actividad económica? Entonces, ahí el Estado tiene que jugar un rol. Yo creo que el Estado dominicano ha sido tímido en los procesos de defensa del trabajador dominicano en las negociaciones salariales. Yo creo que aquí hay que comenzar una estrategia de cada vez que se haga revisiones. Yo estoy en contra de las revisiones cada 2 años. Yo creo que las revisiones tienen que ser anuales de las estructuras de salario. Y creo que el Estado tiene que jugar un papel más agresivo en hacerle entender al sector empresarial que si este país no transita desde salarios indecentes a salarios decentes, aquí nosotros vamos camino a una confrontación futura y al surgimiento de líderes mesiánicos o de extrema izquierda o de extrema derecha que nos van a generar intranquilidad social. Nosotros hemos tenido hasta ahora paz social, pero esa paz social no se va a poder sostener con esta estructura de salarios infames que prevalecen en República Dominicana. Y la responsabilidad fundamental la ha tenido la clase política, que no ha tenido el carácter y la fuerza ni la visión para darse cuenta que ahí hay que incidir y jugar un papel importante. Andy, la economía dominicana marca un 1.9% a octubre de este año, no parece que vaya a alcanzar el 3% que finalmente se estimó de crecimiento. Mientras tanto, el gobierno a través el Banco Central, a través de la Junta Monetaria, autoriza la liberación de recursos en procura de dinamizar el consumo interno. Ahora anunció 25.000 millones de pesos de facilidad de liquidez rápida. El punto es, y ya para allanarlo un poquito con el pueblo común, que la gente dice que cuando llama al banco, entonces en el banco le dicen que ya su dinero se agotó y que nunca está disponible, que se anuncia, se anuncia una cartera, se va a prestar al 9%, pero finalmente la mayoría de los clientes, o por lo menos esa es la percepción que se aprecia, dicen que el dinero se agota como muy rápido. ¿Es que los bancos favorecen a determinados sectores o es que finalmente ese dinero se anuncia y tal vez no se canaliza a la velocidad que se piensa? Si yo te contestara, lo que estaría es especulando, porque yo no te puedo decir, o sea, honestamente no sé cuando el dinero llega a los bancos, a quién se lo prestan, cómo lo prestan. Yo pienso que los bancos persiguen un retorno y van a respetar la normativa de las autoridades monetarias y financieras. Yo creo que esto el Banco Central lo ha hecho como un mecanismo de apoyo a la economía por los efectos que tuvo esta tormenta, estas lluvias torrenciales. Creo que el banco debería estar preocupado en indagar desde ya qué impacto tuvo sobre la agricultura y sobre los precios de una serie de productos que salen del agro y que inciden en la canasta de alimentos básicos y a su vez en el índice de precio al consumidor, porque la perspectiva que yo veía con la política monetaria del Banco Central es que nosotros íbamos a terminar con una inflación de 4% o ligeramente por debajo, como venía bajando y lo que pasó el año pasado en noviembre y diciembre. Lo que pasa es que no sé ahora, honestamente, no sé qué impacto puede haber tenido el daño a la producción agropecuaria de estas lluvias, de estas inundaciones, sobre la producción y si eso va a afectar o no la estructura de precios, la dinámica de los precios a final de año. En cuanto al crecimiento, este es un país difícil de uno entender. Por ejemplo, si se caen dramáticamente las exportaciones de República Dominicana a Haití y al mismo tiempo se acelera el crecimiento de la economía, tú dirías, bueno, pero vamos a prohibir todas las exportaciones para que esta economía crezca más rápido. O sea, yo hay cosas que no las entiendo, honestamente. Mi impresión es que ese 3.6 yo no sé de dónde sale. El de octubre, sí. No, yo no sé ni el anterior, o sea, porque yo lo que he estado viendo es una situación
de tasa de interés reales alta y una contracción económica, o sea, pero aquí el único que calcula el crecimiento es el Banco Central. Hablando del Banco Central, el Banco Central fue quien asumió el hoyo dejado por el Baninter, el hoyo económico, calificado así. ¿Qué opina usted de la reaparición de Ramoncito Báez Figueroa y la denuncia que él hace de que supuestamente hubo irregularidades con la liquidación de los bienes del quebrado banco? Yo tampoco tengo información de lo que ha sucedido allá para acá. Lo que sí que te puedo decir, que el agujero del Baninter, cuando se calculó en aquella ocasión, a mí me tocó, en ese momento la fundación tenía un contrato de asesoría externa con el Banco Central y los primeros estimados del agujero lo hizo Sunilda Paniagua, que nosotros la enviamos, era una experta que estaba fuera del Banco Central, la enviamos al Baninter, ella hizo un registro de todos los activos, todos los pasivos, y le daba un faltante de 54.700, 54.800 millones de pesos en aquel momento. Los 55.000 millones. Exacto, que tanto que se siempre menciona. se habla. Después a eso hay que agregarle los agujeros de Bancrédito y del Banco Mercantil. En total se metieron en 85.000, 86.000 millones. La pregunta que debería hacerse no es esa, la pregunta que debería hacerse es ¿por qué una deuda que asumió el Banco Central de 85.000 millones de pesos, que era lo que al final del 2003 tenían, hoy es, no sé ni cómo decir el número. Más de 900.000 millones de pesos. No, más de un billón. Un billón de pesos. Eso quiere decir que pasamos de algo que era 85, ahora es 1 millón. O sea, se multiplicó de una manera exponencial. Entonces, ¿cuál es mi posición? Que si dejan esa deuda en el Banco Central más tiempo, el país en un futuro se va a lamentar. Esa deuda debió haber sido sacada, y yo vengo con ese discurso desde hace tiempo, lo he escrito, se lo he recomendado a los presidentes, saquen esa deuda del Banco Central, que si se queda ahí, eso es una bomba de tiempo. Y según la información que usted maneja, ¿se liquidaron de manera correcta los bienes del Baninter? Yo no estaba ahí, no te puedo decir cómo se liquidaron. Yo sí te puedo decir que en un momento a mí me llamó el presidente Hipólito Mejía y me dijo, mira cómo me dijo, Turquito, ven acá. Dígame, presidente. Mira, hay una operación que se hizo con la Asociación Popular, creo que era de Ahorros y Préstamos, que el Baninter de alguna manera, con el cambio en el Código Monetario, tenía la intención y había un acuerdo de adquirir, o sea, compraba como la asociación. Y era un acuerdo de unos 110 millones de dólares, creo, pero que solamente se había pagado el 50%, que eran 55. Y él me dijo, mira, Turquito, yo necesito que tú me consigas ese dinero, que tú me busques ese dinero. Digo, pero, presidente, ¿y por qué usted quiere? No, porque ustedes entre los árabes se entienden. Digo, no, yo llamo a las autoridades de la asociación y yo le digo que son instrucciones suyas. Sí, dile que me busquen mi dinero. Bueno, entonces yo hice el contacto, nos reunimos en ese momento en el Banco Central y de los 55 millones de dólares nosotros recuperamos, creo, 57, porque le cobramos incluso los intereses que se habían acumulado durante ese tiempo. Y ese dinero yo recuerdo que se le entregó ahí a la persona que era la tesorera del Banco Central. O sea, de la única recuperación de activos que yo te puedo hablar, porque me involucré directamente por instrucciones del presidente Mejía, fue en la recuperación de los 55 millones de dólares que el Baninter le había avanzado a la Asociación Popular, que se recuperaron 55 más los intereses y se le entregaron a la tesorería del Banco Central. Después todos los demás, yo no tengo idea de, porque nosotros tuvimos muy poco tiempo en el Banco Central. En ese momento salimos, nosotros teníamos una posición, el grupo de asesores,
estaba un exfuncionario del Fondo Monetario, José Luis Alonso, estaba Jaime Aristi y estaba yo. Aparte yo tenía un personal de la fundación. Nosotros estábamos opuestos totalmente al pago a los depositantes con efectivo. Nosotros queríamos que a los depositantes se le pagara con certificado financiero del Banco Central a una tasa de interés equivalente a la mitad de la tasa de interés que pagaba el Baninter, porque esa gente todavía perdió su dinero y nosotros decíamos, nosotros no podemos premiar ahora el riesgo. Si nosotros lo recuperamos 100% y le pagamos en cash, estamos premiando al tomador de riesgo excesivo. Si un banco está pagando el 36% de tasa de interés y otro paga el 18%, y tú dices, muévete, invierte en el de 36%, y después el Banco Central te respalda eso, tú dices, esto es una barbaridad. ¿Tú quisiste asumir más riesgo? Bueno, entonces ahora yo te voy a devolver ese dinero, pero yo te voy a dar un certificado a 5 años al 18% o al 9%. Esa posición fue rechazada. Nosotros advertimos que eso iba a provocar, si pagaban en efectivo, una mega devaluación y una superinflación, una inflación del 100%. ¿Qué fue lo que ocurrió? Ocurrió, pero ya nosotros dijimos, bueno, nosotros cumplimos, nosotros no hacemos nada aquí, respetamos la decisión que han tomado las autoridades de pagar en cash, pero le dijimos, si pagan en efectivo, se van a llevar a Hipólito Mejía entre la pata de los caballos, con la inflación que le van a generar. Para no salir de ese pedacito, cuando usted mencionó la parte de sacar la deuda del Banco Central, Hacienda. Pero usted sí, pero está bien, pero usted no lo plantea entonces como aquella ley de recapitalización, sino No, es que yo no quiero recapitalización del Banco Central, yo la saco de ahí. Es que tienes que sacarla, porque si tú no la sacas, primero tú tienes dos emisores de deuda, compitiendo uno con otro, Hacienda y Banco Central. Segundo, si tú no la sacas, eso se presta, tú tener esa deuda en el Banco Central, a muchísimas cosas que no tienen nada que ver con el manejo eficiente de esa deuda. Incluso tú puedes decir, voy a acumular reservas emitiendo más deuda, que se ha hecho. Emíteme ahí 20,000 millones de certificados, dáselo a los bancos, denme todos los dólares que tienen los bancos y tráigamelo aquí. Y entonces así yo simulo que tengo más reservas. Óyeme lo que te estoy diciendo, si nosotros no queremos vernos en el espejo de Argentina en unos años, saquemos esa deuda del Banco Central. Perdón, y usted está proponiendo también, o sea, no sé si es la fusión, o sea, que solamente una institución que el único que emita sea Hacienda. Exactamente. Que sea un monopolista. Que emita deuda pública. El único, un monopolio, porque el monopolista cuando emite entonces, tiene más capacidad de negociación de decir yo lo que pago es esto. ¿Y el Banco Central, cuál sería entonces el rol del Banco Central? No hacer su política monetaria, simplemente, pero no emitiendo títulos de largo plazo. Sí, ahora mi pregunta, porque el tiempo apremia. Usted tiene una propuesta sobre las pensiones. Ajá. Y tenemos el proyecto de modificación de la seguridad social enchivado ahí en el Congreso, ya van 2 años y pico. Sí, la propuesta... Entonces, exactamente... Yo pienso que debe ser bien sencilla. Una opción es separar. La seguridad social es un abanico que incluye riesgo de salud y riesgo de previsión, la previsión, que son las pensiones. A mí me gustaría verlo separado con 2 proyectos. Lo de pensiones, ¿qué es lo que yo propongo? Mira, la realidad es que nosotros vamos camino a una crisis política, de presiones sociales, cuando comiencen a anunciarse las primeras pensiones que va a pagar el sistema de capitalización individual. Porque este es un país increíble, o sea, la gente aporta un 8 y quiere que le devuelvan un 80. O sea, pero obviamente que la educación en matemática en República Dominicana es verdaderamente desastrosa. ¿Cómo tú pretendes que tú aportando un 8% mensual, al cabo de 20 años, esa institución te va a devolver a ti todos los meses el 80% de lo mismo que tú aportas? A menos que pueda invertir en cocaína. Pero no está prohibido. Las AFP tú no le permites invertir en cocaína ni en narco. Se invierten en títulos de Hacienda, del Banco Central, algunas acciones. No hay esa rentabilidad. Entonces dicen, no, pero es que hay países europeos que te pagan una tasa de reemplazo, una pensión,
del 60, 70% de su salario. Digo, sí, pero en Europa la contribución promedio es 25%, no 8%. Entonces, no nos engañemos. Vamos a estar siguiendo en esta política de mentir con sinceridad. No. Nosotros tenemos que a poner los pies en la tierra. Nosotros queremos mejores pensiones. Nosotros vamos a tener que contribuir un 15% del salario. Claro, de un salario más alto. Vamos a tener que contribuir más tiempo. Esa edad de retiro de 60 años. Olvidémonos de eso. Eso no es posible. Mínimo 65 años. Y otra cosa, aquella gente que ha cotizado menos del monto establecido en la ley, en vez de darle una pensión, cuando llegue a la edad de retiro, dale todo su dinero para que te evite una desgracia política, que la gente te escupa, porque van a salir pensiones ridículas. Entonces, toda esta gente que va a salir, que empezaron a tributar con una edad relativamente avanzada, que no van a cumplir con las 360 cotizaciones mínimas. Cuando tú tengas, mira, yo tengo aquí 3 millones de pesos tuyos, vamos a hacer una cosa, fírmame un contrato de descargo, aquí están los 3 millones, tú aportaste de esos 3 millones 700,000 pesos, los restantes es rentabilidad que yo te conseguí, que tú individualmente no ibas a conseguir, toma tu cheque de 3 millones, tú haces lo que tú quieras y dale un descargo al Estado Dominicano de que ya tú no te acoges el sistema. Tienen que hacerlo, porque si no, preparémonos. Van a quemar todo el sistema de pensiones aquí. Eso, estamos hablando, no estamos muy lejos de eso, Andy, estamos hablando de que en el año 2032-33, aquí va a haber fila de gente. Entonces, que va a recibir dinero. Sería, o sea, la clase política nuestra sería un grupo de irresponsables si no tienen la visión de darse cuenta que eso viene y se cruzan de brazos. Tienen que ir con la reforma al Congreso, explicarla, defenderla y pasarla. Porque si no, va a venir un problema. Y dentro de esa reforma tienen que poner que esa gente reciba todo su dinero, esa gente que no aportó durante suficiente tiempo para construir una pensión de calidad. Es mejor darle su dinero que evitar su propuesta, su protesta. Sí, ¿por qué hay que eliminar el Senado o fusionarlo con la Cámara de Diputados? Porque para mí, además, para que si tú vas a hacer una reforma tributaria y tú le pides sacrificio a la gente, el primer sacrificio debería ser, ¿para qué tenemos 2 cámaras? Yo no entiendo. Al final, es más fácil poner de acuerdo un grupo menor de personas, que podamos tener un menú para seleccionar realmente lo mejor. Pero si tú honestamente, si no nos mintamos entre nosotros, cuando tú ves alguna presentación, hay gente que habla con falta de ortografía. Y piensan, no tienen capacidad de pensar. Y son diputados. Y tú dices, pero esa es la representación del país, eso son lo que van a hacer las leyes. Esto es o sea, este tipo de democracia, sí. Por eso es que estamos desacreditando la democracia. La estamos desacreditando. Porque lo ideal sería tener un cuerpo unicameral. Quizás tú me dices, no, Andy, pero es que 31, no, vamos a transar el número. ¿Cuántos senadores o cuántos representantes por provincia queremos? 2, 3, vamos a transarlo. Pero vamos a manejar. Entonces, y le vamos a pagar bien. Porque esa es otra cosa. Esta hipocresía de la clase política dominicana y la falta de carácter. Un ministro no puede ganar más que el presidente de la República. Bueno, la ley y el presidente de la República no puede ganar más de 400,000 pesos. ¿Y quién se inventó? La administración pública. Pero es un disparate de ley. Si una ley es un disparate, porque dicen, no, Andy, pero es que el presidente Obama, el presidente Clinton, ganaba $40,000 al mes. Entonces tú no puedes pretender que aquí le paguemos al presidente de la República, como tú planteas, 120, $150,000 al mes, que es lo que yo entiendo. Mire. Porque él está manejando la empresa más grande del país, que es el Estado Dominicano, y eso es lo que vale el trabajo que él hace. Entonces, tú me dices, no, pero Obama cobraba. Un momento, desde que tú ganas la presidencia de los Estados Unidos, desde el momento que tú la ganas, automáticamente tú eres un tipo supermillonario. Porque las memorias, antes de tú empezar,
ya tú estás firmando tu contrato para escribir tus memorias que te pagan 14, 15 millones de dólares. Series de televisión que te pagan 40, 35 millones de dólares. Charlas, conferencias, te pagan 500, 400 mil dólares. Ahora, ¿a quién le interesa la memoria de un presidente en República Dominicana en un país donde nadie lee? Entonces, ¿cómo tú me vas a comparar? O sea, es una falsedad. ¿Por qué si un presidente de un banco en República Dominicana gana 2 o 3 millones de dólares al año, por qué el presidente de la República tiene que ganar Bueno, el actual dona su salario. 100 mil dólares? Yo no creo en eso, honestamente. Yo no creo en eso. Yo creo que si usted hace su trabajo, Pero usted está en tiene su que cuarto, cobrar. sí. Ay, lo dona. Y los No, no, empleados públicos Ana, corrientes. tenemos también que A todo, aumentarlo. o no, tú lo que tienes que decir cuánto empleado público que yo necesito y yo tengo que pagar bien. Entonces, ¿usted no cree en los Mire. cargos honoríficos? Yo no creo en nada de eso. ¿Y por qué? ¿Por qué ¿Hay no? vocación? No, de yo no creo. servicio? No, yo prefiero tener capacidad de pedir cuenta. Yo te estoy pagando, tú me tienes que responder, pero tú me tienes que responder a mí. Muchas gracias. Mire, y la gente le hizo muchísimas preguntas aquí del dólar y otros Tiene que tópicos volver. que se tiene Tiene que volver, quedar para Andy. una próxima, si usted lo acepta, Sí, hombre, obviamente. sí, más Volver. adelante. Que abordamos en la entrevista que ustedes acaban de ver, quizás uno de los que menos se había estado difundiendo en la opinión pública es el referente al de la deuda del Banco Central. Esta es una deuda que se originó fundamentalmente con la crisis bancaria del año 2003-2004, aunque previamente había un poco de deuda porque el Banco Central utilizaba los instrumentos de certificado de inversión de la entidad monetaria como un mecanismo de apoyo al diseño de su política monetaria. No es hasta el 2003 que esta comienza a registrar unos crecimientos inusitados. Y era entendible en ese momento que fuese así. Recordemos que cuando se hace el salvataje de los 3 bancos que colapsaron en el año 2003 y 2004, se procedió a rescatar a los depositantes. Ese rescate de los depositantes se llevó a cabo a través del pago en efectivo a la mayoría de los depositantes, y después el Banco Central trató de alar toda esa expansión de la liquidez y llevarla de nuevo al Banco Central de donde había salido el pago a los depositantes, donde había salido de esa liquidez. Quiso llevarla al Banco Central de nuevo emitiendo certificados. ¿Qué sucede? Que el error estuvo ahí, el pecado original se podría decir que fue en haber pagado en cash, en efectivo, y no haber pagado inmediatamente en títulos del Banco Central, con lo cual no hubiésemos ahorrado todo el proceso de tener que hacer emisiones y después colocaciones para convencer a los depositantes de que era mejor que colocaran su dinero en el Banco Central. Para el Banco Central, en ese momento, poder atraer esos depósitos llegó a pagar tasas de interés de hasta del 60%. Un verdadero escándalo, o sea, niveles anormalmente altos. Y entonces, por eso es que se produce en los primeros años un fuerte ritmo de crecimiento de esa deuda del Banco Central, porque solo para hacer el pago de los intereses y después el rollover o el pago de la amortización y la recolocación, el crecimiento era prácticamente exponencial. Luego, con la disminución de las tasas de interés, eso se fue moderando a través del tiempo. Sin embargo, fue un error no haber pagado a esos depositantes, lo dijimos claramente en la entrevista, con certificados de inversión del Banco Central, que pagaran una tasa de interés por lo menos equivalente, o sea, lo menor posible, no más del 50% de la tasa que pagaba el Baninter. O sea, que si el Baninter pagaba un 32, un 36%, estos certificados no debían pagar más del 18%, como una especie de penalización a aquellos amantes del riesgo que andaban buscando invertir en bancos que pagaban las tasas de interés más altas. Miren, no hay en esto mucho secreto. Las entidades que pagan las más altas tasas de interés son generalmente las entidades que tienen más necesidad o que más problemas ocultos pueden tener. Entonces, por eso, por ejemplo, todos esos juegos Ponzi que usted ve por ahí que se inventan la gente, mira, yo te voy a pagar
un 10% todos los meses, o tú vas a duplicar tu dinero cada 30 días, claro, sabemos que eso es un fraude pintado de arriba abajo. O sea, eso no es posible. Entonces, esa deuda del Banco Central se dejó en el Banco Central cuando lo ideal, y lo recomendamos muchas veces, era pasarla directamente a Hacienda. Cuando usted la pasa a Hacienda, tiene la ventaja de que usted puede tener un manejo que se dedica exclusivamente a la administración de esa deuda e ir haciendo el rollover de la deuda cada vez a menores tasas de interés y sin perseguir ningún otro objetivo adicional. ¿Qué pasa? Por alguna razón, la deuda se quedó en el Banco Central. Unos dicen que la clase política, los presidentes, nunca apoyaron la idea de que esa deuda se mudara a Hacienda porque quizás entendían que eso iba a inflar el valor de la deuda pública, que mientras esa deuda estaba en el Banco Central se iba a considerar solo como deuda del Banco Central, lo cual es un error porque cuando República Dominicana hace sus presentaciones para colocar bonos en los mercados globales, los tenedores de bonos exigen que en el prospecto o memorando de oferta se ponga claramente cuánto es la deuda del sector público no financiero, cuánto es la deuda del Banco Central, y entonces luego se hace una consolidación, y esa es la deuda que ellos miran. La deuda del sector público consolidado, que incluye ya esa deuda del Banco Central. Incluso cuando usted ve los informes del fondo, se refieren a la deuda del sector público consolidado. Entonces, en eso no hay secreto. Nosotros no podemos decir que porque la deuda está escondida en el Banco Central, no se considera deuda pública y no es un problema del gobierno. No, es un problema del gobierno, de las finanzas públicas, porque cuando el Banco Central paga intereses sobre esa deuda, lo está haciendo por cuenta del gobierno y le registra una deuda al gobierno central con el Banco Central que está pendiente de pago. Entonces, era más transparente, como hicieron otros países que tuvieron crisis bancaria también, mandarla a entidades separadas del Banco Central. No se hizo así, y esa deuda, que en un momento dado era 87.000 millones de pesos, después se metió en el 2005 a 90 y pico mil millones de pesos, que era más o menos el agujero que habían dejado entre los tres bancos. Bueno, ya en los momentos actuales anda por 1 billón de pesos, o sea, se multiplicó por 12 o por 13. Entonces, tú dices, bueno, pero Andy, aquí hay un problema porque también tú tienes que medirlo con relación al PIB. Bueno, con relación al PIB, eso es lo grave, que ha crecido significativamente. Este año va a terminar por encima del 15.5% del PIB, cuando lo ideal era que tuviesen 3, 4% del PIB a esta altura. O sea, hay un exceso ahí que no se puede justificar, a no ser que usted esté siguiendo varios objetivos simultáneamente, que es lo que sucede cuando usted lamentablemente le deja esa deuda al manejo del Banco Central. En México, por ejemplo, pasaron la deuda, primero se creó un fideicomiso dentro del Banco Central que la manejó. Fue un desastre. Rápidamente se dieron cuenta que si lo dejaban ahí, esa deuda iba a seguir subiendo. Entonces crearon el Instituto para la Protección del Ahorro Bancario y pasaron esa deuda adscrita al Ministerio de Hacienda, la pasaron ahí a ese manejo. Bueno, la deuda empezó en cerca de 12% del PIB. Hoy día está en 3.2% del PIB. ¿Por qué? Porque los administradores de esa deuda solo se concentran en el objetivo de ir haciendo el rollover, la sustitución de la deuda de una por otra con tasas de interés cada vez más bajas, y eso ha contribuido a que México tenga finanzas públicas mucho más sólidas que la que hoy tiene la República Dominicana. Nosotros tenemos un serio problema en el país que la clase política no ha querido entender, le ha sacado el cuerpo y no debe ser. Nosotros creemos que ha llegado el momento que una vez que vayamos a hacer la reforma tributaria, pasemos esa deuda al Ministerio de Hacienda y coordinar entre Hacienda y Banco Central cómo se va a garantizar que los tenedores de esa deuda entiendan que el pago de los intereses y los vencimientos de las amortizaciones seguirá con el mismo nivel de confianza con que lo ha hecho cuando es el Banco Central que la ha estado administrando. Se nos acabó el tiempo, nos vemos la semana próxima en otro triálogo.
Buenos días.